Hai guys, hai teman-temanku semua, bersua kembali di Sunbri Tarot. Salam dari saya dan semoga sihat-sihat dan bahagia selalu. Hari ini kita akan sedikit santai dan relax, dan saya akan bacakan sesuatu yang ringan-ringan ya teman-teman. Kalau saya sering buat readingan yang berat-berat, nanti kamu susah hati dan saya juga akan begitu jadinya. Baiklah teman-teman, di tema readingan hari ini saya akan membahaskan sukar untukku bahasakan. Teman-teman, hari ini kita akan mencari tahu siapakah dia yang merasakan kesulitan untuk mengekspresikan atau ada kalanya kesukaran untuk mengatakan sesuatu kepada kamu. Seperti biasa, ini adalah general reading ataupun bacaan umum. Readingan ini mungkin resonate atau tidak sama sekali dengan kamu. Sila sesuaikan dengan kondisi hubungan kamu masing-masing. Teman-teman, sebelum kita mulakan, jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share dan subscribe. Terima kasih semua. Baik teman-teman, kita akan terus ke pembacaan hari ini. Teman-teman, kita semak dahulu ya. Siapakah dia, seseorang yang kamu fikirkan saat ini? Saya akan menggunakan Greenwich Oracle card di sini untuk menyemak bagaimanakah energi seseorang ini dan siapakah dia, seseorang yang kamu fikirkan saat ini. Baik teman-teman, kita akan shuffle dahulu ya. Siapakah dia, seseorang yang kamu fokuskan saat ini? Dan bagaimanakah energi si dia? Wow, teman-teman, di sini saya mendapat card affection ya. Affection ini menunjuk atau melambangkan ya seseorang yang penuh kasih sayang, seseorang yang penyayang teman-teman, seseorang yang sangat loving ya. Dia seorang yang sangat penyayang. Dan di sini kita lihatkan ya ada gambar kucing ya teman-teman ya. Saya melihatkan dia sebagai seorang yang sangat bijaksana. Dari luaran menunjukkan sisi kerasnya si dia, tetapi jauh di dalam hatinya dia seorang yang sangat lembut ya. Dan saya juga melihatkan dia mungkin menyukai kucing, atau kamu menyukai kucing di sini ya teman-teman. Daripada kad ini juga ya, saya menangkap energi seseorang ini sangat menjaga penampilan dirinya. Dia sering menggunakan cermin ya, melihatkan daripada semua sudut pakaian dia, sama ada pakaian dia dipakai dengan baik, sama ada penampilan dia nampak baik sebelum dia keluar rumah. Dia sangat menjaga penampilannya. Maksudnya dia tidak perlu mengenakan barang-barang ataupun pakaian-pakaian yang berjenama, tetapi dia masih mengambil berat ya akan penampilan si dia ini. Dan dia merupakan seorang yang sangat penyayang. Dari segi pemakanan ya teman-teman ya, saya merasakan dia seorang yang pandai menjaga makan minumnya, dan dia banyak makan sayur-sayuran daripada meat ya. Kalau meat tu depends, mungkin banyak makan fish, tapi tidak begitu kepada red meat. Maksud saya tidak begitu banyak makan daging yang merah ya, seperti beef, apa lagi ya, red meat tu ya, daging ataupun red meat ya teman-teman ya. Dia banyak menjaga pemakanan dia begitu ya. Seorang yang pandai menjaga penampilan dan makan minum dia, dan seorang yang sangat-sangat penyayang. Baik teman-teman, kita akan lihat lagi. Siapakah dia, seseorang yang kamu fikirkan di sini? Wow teman-teman, dia seorang yang sebenarnya ya, walaupun berjauhan dengan kamu, sama ada LDR ataupun kurang berkomunikasi, dia seseorang yang sangat mempercayai kamu. Sebagai contoh ya, jika kamu tidak mengabari dia untuk beberapa waktu, mungkin dalam sebulan, 2 bulan, dia masih mempunyai ketetapan kepercayaan itu kepada kamu. Dia percaya mungkin kamu sibuk, tapi kamu akan mengabari. Dan dia juga seorang yang mengalir ya, mengikut seadanya. Maksudnya begini, apa-apa yang dihadapi oleh si dianya, dia akan just seorang yang menerima saja seadanya ya. Walaupun apa yang berlaku, dia akan mengikuti alur, menerima seadanya, banyak berpasrah dan mengikuti rentak alam semesta ya. Apapun itu dia berpasrah sahaja. Begitu teman-teman ya. Seolah-olah dia macam
Dia boleh melakukan yang terbaik, ya, merancangkan yang terbaik, tetapi akhirnya harus diserahkan kepada tangan yang maha berkuasa, ya, tangan Tuhan. Begitu orangnya, ya. Kita lihat lagi, ya. Di sini ada duality, ya. Seseorang yang mempunyai dua sisi, teman-teman. Karakteristik dia seolah-olah sering berubah-ubah, mempunyai dua sisi. Dia seolah-olah, ya, dia akan beradaptasi mengikut rentak orang-orang di sekelilingnya, dan dia mempunyai dua sisi, ya, daripada segi karakteristik si dia ini. Saya merasakan seorang yang lebih juga suka berubah-ubah, ya, pergerakan yang perlahan, berubah-ubah, dan seperti senantiasa relax saja, tidak terburu-buru. Begitu, teman-teman, ya. Kita lihat lagi. Di sini ada clarity, ya. Seseorang ini, ya, teman-teman, jika dia bertutur dengan kamu ataupun berbicara dengan kamu, ya, dia ada kejelasan. Pertuturannya agak direct dan agak jelas. Dan di sini saya juga melihatkan, ya, dia seorang yang sangat dia seolah-olah, ya, pemerhati, a good observant. Nothing will miss, bagaimana nak katakan ini, ya, nothing will miss his eyes, ya. Maksudnya ada saja benda yang akan dia nampak, ada saja benda yang akan diperhatikan oleh dia. Sama ada dia mengalami rabun, ya, kadang-kadang pakai cermin mata macam saya, ya, bila buat readingan kena guna cermin mata, apapun itu, tapi dia senantiasa memerhati, seolah-olah, ya, tiada apa yang akan miss, ya, daripada penglihatan si dia ini. Macam jika kamu merasakan, mungkin dia tidak nampak apa yang saya lakukan, tidak perasan apa yang sedang saya lakukan, dia akan nampak sahaja. Dia ni seorang yang sangat very good observant, dan dia akan memerhati. Dan dia seorang yang bila bertutur dengan kamu, dia agak jelas, ya. Apa yang dia fikirkan, maka itulah akan dia sampaikan. Dia tidak akan berdolak dalih. Direct begitu saja dengan kamu. Baik, teman-teman, kita lihat lagi, ya. Continuance, ya. Seseorang ini, teman-teman, ya, dia akan senantiasa mahu menghidupkan perhubungan ini dengan kamu. Maksudnya begini, sama ada hubungan jadi ataupun tidak, ya, kita tidak tahu, ya. Kadang-kadang kita sudah bernikah pun kita tidak ada kepastian, teman-teman. Tetapi dia ini seorang yang mahu mengekalkan perhubungan itu dengan kamu, ingin berterusan. Kalau boleh, menyambung saja, berterusan ada hubungan dengan kamu. Sama ada hubungan jadi ataupun tidak, dia mahu meneruskan hubungan ini, ya. Kita lihat lagi. Seolah-olah mahu mengekalkan hubungan baik, begitu, ya. Purification, ya. Teman-teman, saat ini dia sedang menyingkirkan, ya, sisa-sisa yang negatif dari pemikiran dia, daripada kehidupan dia. Seolah-olah dia ingin melakukan sebuah purification, ya, penyucian, ingin melakukan sesuatu yang baru, menyucikan kembali diri, ya. Seolah-olah insaf, ya, semakin insaf, semakin menyedari. Mungkin ada yang sudah berusia di sini, ya. Semakin matang usia itu, dia semakin menyedari apa yang harus dia lakukan ke depannya dengan baik. Tidak mengambil keputusan sewenang-wenangnya, keputusan yang menyakiti kamu, menyakiti dia. Dia akan lebih berhati-hati, ya, menyingkirkan segala energi-energi negatif dan lebih kepada seperti introspeksi diri, tetapi ini kepada penyucian diri dia, ya. Lebih beribadah, ya, lebih berdoa, lebih melihatkan sesuatu itu dengan jelas dari mata hati. Begitu, teman-teman, ya. Baik, di sini kita telah melihatkan siapakah dia dan energi dia saat ini. Saya rasa mungkin beberapa di antara kamu agak sukar, ya, mengaitkan energi ini dengan seseorang, kerana ini sebab seperti general, ya, tidak mengapa-ngapa, teman-teman, ya. Kadang-kadang readingan itu tidak resonate dengan kamu just dengarkan sebagai hiburan saja, ya. Ambil saja manfaat, ya, teman-teman. Baik, di sini bottom of the deck, strength, ya, teman-teman, ya. Kelihatan seperti seorang yang lemah, ya, lemah lembut, ya, walaupun dia menjaga penampilan seorang yang berwibawa, tetapi, teman-teman, dia mempunyai sikap tahan lasak, ya. Di Malaysia kita kata sikap yang tahan lasak, tahan banting, ya. Seorang yang mempunyai kekuatan diri. Saya merasakan di sini, ya, dia banyak ditinggalkan, mungkin mempunyai keluarga yang besar tetapi tidak begitu rapat dengan ahli keluarga. Maksudnya tidak rapat dengan semua ahli keluarganya, ya. Mungkin mempunyai keluarga yang besar tapi hanya 1-2 orang saja yang rapat dengan si dia, ataupun dari segi perhubungan dengan kekeluargaan itu mungkin tidak begitu rapat. Dia banyak ditinggalkan, ya.
daripada segi perhubungan percintaan ataupun ditinggalkan oleh sosok orang tua. Namun sedemikian, seiring berjalannya waktu, dia menjadi seorang yang sangat kuat, seorang yang sangat tabah, itu perkataan yang saya cari. Dia menjadi seorang yang sangat tabah menghadapi segala-galanya dalam kehidupan ini, sama ada percintaan, perhubungan, pekerjaan. Daripada kad strength ini, teman-teman, saya melihat dia banyak disakiti. Dan oleh kerana banyak disakiti, banyak pengalaman kehidupan, dia menjadi seorang yang sangat sharp thinking, pemikiran yang sangat tajam, menjadi seorang yang bijaksana, belajar daripada kehidupan. Dan melalui ketabahan ini, dia menjadi sosok yang agak pendiam ada kalanya, banyak merenung, dan dia menggunakan segala ketabahan. Dengan kamu, teman-teman, dia akan menunjukkan dia sangat tabah, sangat kuat. Tetapi dari dalamnya, kita tidak dapat mengenali hati seseorang, teman-teman, tapi dari segi dalamnya, dia banyak disakiti, dia banyak memendam, menyimpan segala duka, kelukaan, sakit hati, sama ada dia yang memberikan kelukaan ini kepada orang lain atau dia banyak menerima kelukaan ini dan dia menyimpan. Dan semua yang dipendam ini menjadikan dia sosok yang lebih kuat, lebih tabah. Itu yang saya tangkap, teman-teman, daripada 6 kad, termasuk bottom of the deck, 7 kad di sini, Baik, teman-teman, kita akan lihatkan dengan lebih jauh, saya juga dapat menarik, mungkin sebab ini, teman-teman, menyebabkan dia secara alami, secara naturally, agak sukar mengutarakan sesuatu kepada kamu, tidak begitu terbuka. Bukan kerana kamu menyukarkan keadaan dia, bukan begitu. Dia memang secara semula jadi, seolah-olah apabila ingin mengutarakan sesuatu, sama ada daripada pasangannya yang menyukarkan keadaan, ataupun dia memang secara semula jadi mengalami kesukaran untuk to say something, untuk berkatakan sesuatu tu macam susah sangat nak keluar dari mulut dia. Kadang-kadang saya merasakan beberapa di antara kamu, teman-teman, macam rasa kurang sabar sangat. Cepatlah, apa yang kamu nak cakap di sini. Macam dia suka sangat, berat sangat untuk membuka mulutnya dia. Itu yang saya tangkap di sini, Baik, teman-teman, kita akan lihat, bagaimanakah pula, kondisi perhubungan kamu dengan dia saat ini. Wah, teman-teman, hari ini saya masih belum mengambil kad, Sebentar, teman-teman, kita lihatkan kondisi hubungan kamu dengan dia saat ini, bagaimana. Bagaimanakah kondisi hubungan kamu dan dia saat ini? Teman-teman, jangan stres, relax saja. Jika kamu masih tidak dapat menarik ataupun mengaitkan energi ini dengan seseorang, jangan risau, jangan stres. Kamu relax saja, energi itu akan datang. Tenangkan fikiran kamu, teman-teman. Kita santai saja hari ini, Nanti kamu jadi susah hati, saya juga begitu, Relax saja, teman-teman. Kita akan buatkan yang terbaik, Baik. Bagaimanakah kondisi hubungan kamu dan dia saat ini? Wow, di sini kamu dengan dia terkoneksi, kepada hubungan di masa lalu, past life relationship. You have known each other before. Sama ada ini adalah orang masa lalu kamu ataupun seorang yang telah kamu kenali. Jika ini adalah perhubungan baru, orang baru, dia mempunyai past life connection, past life relationship dengan kamu di sini. Dari kad ini, teman-teman, kadang-kadang kamu akan bertanya, sebagai penonton, reader-reader ni sering membuka kad-kad yang sama. Tapi teman-teman, energi sering berubah-ubah. Walaupun kadang-kadang kami reader menggunakan kad ini berulang kali, tetapi yang peliknya, teman-teman, setiap kali membuka kad, kad ini akan berkata-kata mengikut energi yang terbaca hari itu. Di sini saya melihat, teman-teman, dari segi kasih sayang, seseorang ini sangat-sangat menyayangi kamu. Maksudnya begini, teman-teman, perasaan dia kepada kamu tidak ditonjolkan seperti seorang yang mencintai kamu dengan dalam. Tidak ditonjolkan itu. Tetapi sebenarnya perasaan dia kepada kamu sangat besar, sangat dalam. Seolah-olah, saya melihat daripada kad yang pertama ini, harapan dia terhadap kamu terlalu besar. Sesuatu yang tidak memungkinkan. Terlalu banyak yang dia harapkan daripada kamu, yang ingin dia wujudkan. Tetapi saya tidak tahu mengapa ada keadaan yang tidak, ataupun perhubungan
yang tidak memungkinkan di sini. Tetapi seseorang ini besar harapannya terhadap kamu. Besar keinginan dia terhadap kamu. Walaupun dia tidak dapat, ya, seolah-olah beberapa di antara kamu mungkin membatasi. Maksudnya ada keinginan dia yang tidak dapat dia capai daripada kamu, tapi dia masih lagi ada rasa sayang. Dia tidak membenci kamu jika dia tidak mendapat apa yang dia inginkan, begitu. Dia masih rasa sayang, masih menghormati, masih mengharap, begitu teman-teman, ya. Yang pasti kad pertama ini menunjukkan kamu dan dia mempunyai koneksi di masa lalu. Baik, kad kedua, let your friends help you. Wow, teman-teman, dia seseorang, ya, yang walaupun mencintai kamu, dia banyak menghabiskan masa dia dengan rakan-rakan. Seolah-olah, ya, menjadikan rakan-rakan dia ini sebagai pelampiasan untuk dia menjalankan kehidupan seharian dia. Kerana saya merasakan dia seorang yang sebenarnya di dalam hati, ya, dengan kelukaan-kelukaan yang dia pendam, dia menjadi seorang yang sunyi sepi dari hati. Dan apabila dia banyak menghabiskan masa dengan rakan-rakan di luar, dia seolah-olah inilah cara terbaik untuk dia menjalani kehidupan seharian. Jika kamu terserempak, ya, nampak dia dengan rakan-rakan, kelihatan, wow, dia biasa-biasa saja, dia menghabiskan masa dengan kawan-kawan, dia santai, dia happy. Tetapi badan 3D itu di situ dengan kawan-kawan. Tetapi dari segi pemikiran, dari segi hatinya, energi dia tiada di situ. Dia hanya gunakan kawan-kawan sebagai pelampiasan untuk menghabiskan. Habis itu macam mana, teman-teman? Dia harus menjalankan hidup dia, kan? Kalau kita bosan, kita habiskan masa makan barang, keluar dengan rakan-rakan. Dia hanya melakukan itu sebagai sesuatu yang seperti monoton, ya. Ini saja yang dapat dia lakukan setiap hari. Tapi kalau kamu dapat melihat dia dengan rakan-rakan dia, jika kamu mampu membaca dia seorang yang sangat sunyi sepi. Hanya dia yang tahu, ya, mengapa dia begitu. Ada ketabahan, sisi ketabahan yang dia banyak yang dipendam di sini. Bukan saja dengan kamu, juga dengan keluarga, dengan rakan-rakan dia di sini. Maka sangat sukar untuk dia menyatakan sesuatu. Make the effort. Di sini, teman-teman, dengan jelas, ya, saya melihat, ya, ada dua senario. Satu senario, kamu lebih memperjuangkan si dia, ya, dan kamu lebih menyayangi, lebih memberi perhatian. Sehingga beberapa di antara kamu memang sudah pasti, ya, kelelahan, ya, capek, ya. Di sini saya melihatkan senario keduanya. Dia ingin membuat usaha, putting the effort seperti kamu, tetapi terbatas. Okey, kamu akan bertanya kepada saya, teman-teman, Kak, bagaimana Kak tahu? Kerana kamu lihat kanak-kanak ini. Dia cuba memeluk atau menyayangi kanak-kanak gadis ataupun kanak-kanak perempuan di sini. Dan dia harus membaringkan badannya ke atas papan, ya, ataupun kayu ataupun meja kayu ini untuk reach, ya, untuk sampai ke anak perempuan ini. Dia begitu menyayangi kamu, dia ingin berusaha, tetapi ada batasan ataupun dengan lebih tepat ada halangan yang menyebabkan kalau dia perlu berusaha, maka usaha itu sangat lebih daripada apa yang kamu perjuangkan di sini. Teman-teman, saya harap kamu faham, ya. Maksudnya ada satu obstacle, satu ataupun sebuah halangan yang menyebabkan dia ini daripada dua sisi tadi, ya, cuba mengimbangi. Haruskah dia berusaha ke depannya ataupun tarik balik, ya? Tidak pasti. Sama ada dia harus kedepankan usaha itu ataupun don't do anything yet. Tetapi daripada segi pemikiran dan hati, sangat menyayangi kamu di sini. Saya merasakan, ya, teman-teman, ya, pada permulaan seseorang ini sangat tertarik, ya, kepada keadaan fizikal kamu. Seperti cinta yang lebih ketertarikan kepada fizikal. Tetapi seiring berjalannya waktu, dia belajar mencintai kamu. Teman-teman, jelas, ya, dia belajar perlahan-lahan. Jangan mengambil kamu, jangan memperlekehkan kamu sebagai sebuah ataupun sesuatu yang dilihatkan daripada sudut fizikal sahaja, tetapi harus dipandang kerana kamu ini berharga. Dia mulai melihat kualiti-kualiti yang ada di dalam diri kamu. Dia tahu kamu bukan seseorang yang sepatutnya diperlekehkan atau dipermudahkan. Dia harus mengambil serius dengan orang seperti kamu kerana dia melihatkan kamu sangat berbaloi, ya, pantas untuk dicintai. Teman-teman, saat ini, ya,
Perhubungan kamu dengan dia mungkin terjedah kerana masing-masing menumpukan kepada finance and career. Dan saya melihatkan kamu juga beberapa di antara kamu sudah mulai maju ya, memperbaiki kehidupan, mulai gigih mengusahakan sesuatu ke depannya, memperbaiki kehidupan kamu. Dan dia juga ya teman-teman ya, sering cuba memperbaiki keadaan keuangan si dia. Baik teman-teman, di sini kita ada flirt ya. Teman-teman yang pasti dia seseorang yang sangat merindukan ya. Pernah flirting dengan kamu ya. Saling usik mengusik begitu ya. Saling bercanda, saya usik kamu. Seperti memberi sebuah signal-signal kecil ya. Saling flirting. Dan saya merasakan daripada kad ini teman-teman, dia sedang merindukan ini ya. Jika saya tidak pasti apa yang berlaku kini, mungkin kamu dengan dia sudah tidak mengabari atau tidak bertemu, mungkin masing-masing sibuk dan dia merindukan flirting ini. Wow, teman-teman, baru mengatakan saya tidak pasti kondisi hubungan kamu. Di sini keluarlah ya, give your relationship a chance. Berikan peluang kepada perhubungan kamu. Sama ada memberikan peluang kepada perhubungan yang lama yang kamu lepaskan, ataupun saya juga melihat kad ini mengatakan kamu tidak harus menutup hati kamu. Jika saat ini kamu terluka, kamu telah melepaskan perhubungan dengan seseorang ini, maka kad ini menunjukkan kamu harus membuka hati, memberikan peluang ya, chance kepada perhubungan baru. Jangan menutup diri. Santai saja ya. Jika kamu relax saja tidak mencari, maka perhubungan baru itu akan terwujud. Dan di sini saya merasakan kamu harus memberi peluang kepada perhubungan yang sedang sangkut-sangkut ini ya. Jika keadaan tidak begitu menyakitkan, masih boleh bertahan, maka kad ini menunjukkan kamu harus memberi peluang. Baik teman-teman, kita lihatkan bottom of the deck di sini. Engagement. Wow teman-teman, mungkin beberapa di antara kamu di sini sudah bertunang, atau saya lihat di sini yang mungkin sudah bernikah ya, mempunyai pasangan. Dan di sini juga saya melihatkan seseorang ini memimpikan ya, jika kalaulah setakat boleh ya, membawa kamu ke tahap pertunangan. Ingin, mungkin selepas pendekatan, TTM, dia ingin membawa perhubungan ini ke tahap yang selanjutnya, which is pertunangan ya. Dan saya juga melihat di sini ya teman-teman ya, tidak tahu mengapa ya, seseorang ini ya agak pelik ya, energi yang saya tangkap ya. Beberapa di antara dia tidak memiliki kamu di sini. Tetapi di dalam hatinya teman-teman, dia sudah berkomitmen sebenarnya dengan kamu tanpa dia sedari. Dia tidak sedar apa yang dia lakukan. Dari segi hati, saya ulangi teman-teman, dia sudah komit dengan kamu tanpa dia sedari. Tanpa dia terima kenyataan ini, dia sudah berkomitmen dengan kamu dari hatinya. I don't know teman-teman ya, saya menangkap energi ini di sini. Baik teman-teman. Baik teman-teman, jika setakat ini masih tidak dapat kaitkan energi dengan seseorang, jangan susah hati ya. Kita santai saja hari ini teman-teman. Baik teman-teman, kita lihatkan mengapakah seseorang ini ya, mengapakah ataupun apakah yang sukar untuk dia sampaikan ke kamu ya. Apakah yang sukar untuk dia katakan ke kamu jika dia bertemu dengan kamu? Ada kalanya kamu lihat dia seperti tongue tied ya. Tongue tied tu dalam bahasanya bukan kelu lidah ya. Tongue tied itu seperti dia tidak dapat berkata-kata. Seolah-olah ada yang ingin diutarakan tetapi sukar sehingga menjadi lidah tu seperti frozen ya. Kelu lidah ya teman-teman, ataupun lidah itu seperti frozen, tidak dapat berkata-kata. Dan kita lihatkan teman-teman, kita sudah sedikit sebanyak tahu ya, dia seorang yang memendam. Maka ini menunjukkan mengapa dia tidak boleh mengutarakan. Tapi kita cari tahu, apakah yang sukar dia sampaikan ke kamu di sini? Apakah yang sukar untuk dia sampaikan ke kamu di sini? Apapun perhubungan kamu dengan dia ya, sama ada ini cinta bersegi-segi ataupun ya single dengan single, apapun itu. Apakah sesuatu yang sukar? Banyak kad dia satu kad dia ni tadi teman-teman. Oh ya, satu kad. Baik, saya akan dua kad teman-teman. Saya akan shuffle semula ya. Apakah yang sukar untuk dia sampaikan ke kamu di sini? Apakah yang sangat sukar untuk dia sampaikan ke kamu di sini? Wow, kita ada 9 of Cups.
Teman-teman, salah satu kesukaran si dia bukan apa-apa teman-teman. It's just that orang ini selain daripada banyak memendam rasa, dia seorang yang sangat percaya diri ya. Apabila seorang ini sangat percaya diri, maka datanglah masalah yang lainnya. Masalah yang sering datang ya berkepit dengan masalah percaya diri ini ialah keegoan. Teman-teman, dia mempunyai ego. Begini teman-teman, banyak yang ingin dia utarakan kepada kamu. Tetapi cawan-cawan ini ya, cangkir-cangkir ini membatasi dia. Cawan-cawan ini menunjukkan kepuasan emosi yang penuh apabila dia bersama kamu. Maka ini membuatkan dia sangat rasa bangga. Kamu sangat menyayangi dia. Maka dia menjadi seorang yang sangat proud, bangga dan ada kesombongan ya, secara tidak langsung. Maksudnya ada sikap ego. Ego dia sangat tinggi yang membuatkan dia membatasi apa yang ingin dia katakan kepada kamu. Maksudnya for example ya, contohnya teman-teman, mungkin dia ingin mengutarakan dia rindukan kamu. Dia ingin kamu tahu dia cintakan kamu. Tapi dia tidak akan mengutarakan itu. Bukan kerana kesukaran, tetapi kerana egonya si dia. Dia sangat percaya diri. Ya, seorang yang mampu ya bersendirian. Dia mampu ditinggalkan oleh sesiapa saja. Dia mampu bersendirian ya, seperti seorang yang suka menyendiri. Dan apabila ada sikap ini dah terbiasa dengan keadaan begini, dia seolah-olah tidak memerlukan orang lain. Seolah-olah dia hidup di dalam dunianya sendiri. Satu dunia ini dia seorang di dalam. Begitu teman-teman. Dan dia banyak ya memainkan semua peranan orang lain dengan diri dia sendiri. Sangat ego. Maka kerana adanya keegoan yang tinggi ini, dia sukar untuk mengutarakan apa pun dalam perasaan dia kepada kamu. Baik teman-teman, kita lihat lagi. Apakah yang ingin dia utarakan tetapi dia merasa sukar? Apa yang sukar untuk dia katakan kepada kamu di sini? Wow teman-teman, kita ada tower moment ya. Baik teman-teman ya, setakat ini zodiak berelemen air ya. Pisces, Cancer, Scorpio hadir dan di sini terkuat kita ada Aries ya. Teman-teman, dia seorang yang pernah hancur ya di dalam hidup dia. Dan saya merasakan kehancuran ini bukan sekali, berkali-kali. Sama ada dalam kehidupan pribadi, perhubungan percintaan, pekerjaan, kekeluargaan, dia pernah hancur berkali-kali. Dan ini menyebabkan dia menjadi seorang yang berbeza. Apabila sering dihancurkan, sering ditinggalkan, sering dilukakan, dia menjadi sangat berhati-hati untuk mengutarakan apapun itu kepada kamu. Maksudnya jika dia cintakan kamu, dia akan hold back ya. Dia tidak akan mengutarakan kerana takut nanti bila diutarakan, oh sayang, saya cintakan kamu, saya rindukan kamu, kamu akan meninggalkan dia. Ada sisi ketakutan. Setelah berlakunya kehancuran ini, dia tersedar, belajar daripada pengalaman dan kini dia menjadi seorang yang tertutup, sangat berbeza. Teman-teman, jika kamu berdealing dengan seorang ini ya, yang ada tower moment ini, apatah lagi jika dia berzodiak Aries. Banyak yang perlu kamu fahami mengenai dia. Jika kamu tidak memahami dia ya, hubungan ini tidak akan ke depan. Maksudnya tidak akan ada jangka panjang dalam hubungan kamu dengan dia. Dia seorang yang suka menyendiri, sukakan kebebasan, tidak suka jika kamu mengekang kebebasan dia, mengatur dia, dia tidak suka itu. Dan dia sangat suka kepada kepribadian seorang cewek atau cowok yang mandiri. Tower moment ini menjelaskan mengapa dia begini. Bukan saja memang daripada naturally dia sukar untuk mengutarakan, tetapi tengah apa yang sedang ataupun telah berlaku di dalam kehidupan dia membuatkan dia menjadi seperti tower ini teman-teman. Di kad Lenormand ya, tower dengan di kad tarot ini berbeza ya teman-teman ya. Di sini kehancuran daripada tarot card. Kalau kad Lenormand menunjukkan seorang yang suka sendirian. Tetapi apatah lagi ini energi Aries. Maka terjadilah gabungan ini teman-teman ya. Apabila dia sering dilukai, ditinggalkan dan sebagainya, maka dia menjadi seorang yang tertutup, sangat berhati-hati. Walaupun ada keinginan yang begitu besar untuk mengutarakan, kalaulah boleh, dia memang ingin beritahu kamu, dia sangat menyayangi kamu, sangat mencintai kamu, tetapi kerana takut dia akan ditinggalkan, akan dilukai, maka dia tidak mahu dan mengalami kesukaran untuk mengutarakan ini kepada kamu.
bukan saja daripada sifat kamu yang mungkin saya tidak tahu yang menyebabkan dia sukar untuk berkata-kata ataupun lebih berhati-hati, tetapi saya lihat ya teman-teman ya, daripada sisi personal ya, kepribadian dia yang menyebabkan dia sukar untuk mengutarakan apa pun yang ingin dia utarakan kepada kamu. Kita lihat lagi dengan lebih jauh ya, supaya kita lebih memahami dia. Baik, di sini kita ada Knight of Coins ya, Knight of Pentacles. Baik teman-teman, di sini dengan jelas menunjukkan ya, tadi saya sudah menangkap ya, pergerakan ataupun tindakan seseorang ini kepada kamu ya, memang lambat. Contoh ya, kamu texting dia melalui WhatsApp apapun itu, kamu boleh lihat ya, dia online, dan kamu akan salah faham, dia ni online tapi tidak mahu membalas teks saya, tapi sentiasa online. Apakah dia? Secara naturally kamu akan fikir mesti dia membalas cewek-cewek lain, cowok-cowok lain. Pasti ya, sudah pasti, sebab kamu boleh lihat dia masih online. Tetapi apa yang berlaku di sini, dia memang online kerana dia tidak mahu kehilangan WhatsApp ataupun teks kamu. Dia ingin lihat ya di atas phone itu online. Biar saya kelihatan online, supaya cowok ataupun cewek saya tahu saya masih online. Yang dilakukan dia diletakkan telefon itu, handphone itu di atas meja, dia berjalan-jalan di tempat kerja atau di rumah, melakukan sesuatu yang lain. Mungkin ya, sebagai contoh ya, silly thing ataupun small thing ya, mungkin pergi masak air teman-teman, ataupun melakukan sesuatu seperti laundry, jemur baju, panaskan air, ditinggalkan dulu. Kerana dia seseorang yang tahu ya teman-teman ya, apa yang harus diprioritasikan. Dia seorang yang begini teman-teman, kalau kerja tu buat kerja dulu. Walaupun online ni, saya ni agak cemas ni, agak cemas nak membalas kepada cowok ini, cewek ini, tapi biar dulu, sekejap, sebentar dulu. Dia begitu karakteristiknya. Dia akan letak handphone itu di atas meja dan kamu akan lihat online, tetapi si dia ini balas text message kamu pun lambat teman-teman. Ada energi itu ya. Yang apa dilakukan sebenarnya bukan tidak mahu melayan kamu ya. Ini yang banyak salah faham yang dia wujudkan dalam perhubungan ini. Dia pergi masak air, dia pergi jemur baju, apapun itu yang dilakukan. Yang apa yang perlu dilakukan di rumah atau di tempat kerja, dia akan kerjakan itu dahulu. Maksudnya begini teman-teman, benda tu tak penting. Air tu boleh dimasak kemudiannya, baju tu boleh dijemur kemudiannya. Attend dulu, balas dulu mesej saya ni. No. Dengan si dia tidak begitu. Jika dia telah memulakan sebuah pekerjaan seperti menyidai pakaian atau memasak air, dia sudah memulakan pekerjaan itu. Walaupun itu tidak penting, dia seharusnya datang balas mesej kamu dahulu. Tapi kerana dia dah mulakan kerja itu, kamu harus tunggu teman-teman. Now, this is the characteristic of this person. Orang ini begini caranya teman-teman ya. So dia banyak ya, bukan saja kamu yang disinggung di sini. Dengan kawan-kawan ataupun sama jenis ya, bukan lawan jenis. Yang sama jenis pun banyak yang tertrigger kerana perangai si dia ni memang begini. Dia akan biar kamu tunggu dahulu. Apa yang sedang saya kerjakan itu harus dihabiskan. Walaupun masak air itu boleh kita lakukan sebentar lagi, menyidai pakaian itu boleh kita ketepikan dulu. No. Jika dia telah melakukan sebuah pekerjaan dan kamu sedang texting dia, kamu tunggu saja dahulu. Begitu teman-teman. Ya teman-teman, ada energi itu. Dia seorang yang apa yang sedang dilakukan maka itu akan dihabiskan dulu. Dia tak mahu, sini setengah-setengah. Saya sudah masak air, saya berlari ke sini. Dia tidak mahu. Dia seorang yang tak mahu buat kerja separuh jalan. Begitu teman-teman ya. Tak mahu kerja ni belum selesai, ke sana. Sini belum selesai, ke sana. Dia seolah-olah tak dapat cope. Could not multitask until one job is done. Satu tu dah selesai, baru ke sesuatu yang lain. Teman-teman jelas ya? Baik, kita teruskan. So, pergerakan dia ini, tindak tanduk ataupun tindak balas dia kepada kamu memang lambat. Kerana dia memang begitu. Bukan acuh tak acuh. Memang secara semula jadi, naturally dia memang begitu. Baik teman-teman ya, banyak yang perlu kamu fahami di sini. Wow, teman-teman. Teman-teman, apa yang sukar untuk dia sampaikan kepada kamu, kerana dia seorang hermit di sini teman-teman ya. Virgo hadir dengan kuat. Dia seorang yang suka bersendirian. Dia kalau tinggalkan sendiri di dunia ini pun teman-teman, dia tidak akan mati teman-teman. Begitu. Dia mampu menghibur diri dia dengan cara dia sendiri. Ada saja benda yang dia akan lakukan. Dia suka bersendirian. Dari sisi perasaan ya, saya melihatkannya.
Dia sayangkan kamu, ada kesetiaan. Tetapi dia juga sangat sayangkan masa dia, me time ya. Me time itu sangat dia sayang. Dia seorang yang beribadah. Apabila dia kena ataupun terpaksa melakukan sesuatu yang bercanggah dengan kepercayaan dia, dia akan tarik diri. Seperti melakukan ataupun menjalankan hubungan yang tidak diizinkan ya. Dia akan berfikir, teman-teman, apakah harus dia melakukan ini? Saya melihat orang ini ya, teman-teman ya, dia sudah lama mencari seseorang seperti kamu. Beberapa di antara dia di sini sudah jomblo lama ya. Dan dia sudah cari ataupun single parents yang sudah lama mencari sosok seperti kamu. Dan apabila berjumpa dengan kamu, dia sangat gembira. Tetapi saya tidak tahu kenapa, saya rasa ada batasan. Ada halangan di sini yang menyebab dia ini mundar-mandir ya. Tidak tahu, maju mundur. Ke depan agak sukar, menarik diri juga sukar. Apakah dia menyayangi kamu? Ya, teman-teman, dia sangat menyayangi kamu di sini ya, teman-teman ya. Sangat menyayangi, sangat prihatin. Tetapi dia banyak meluangkan masa dia untuk diri dia sendiri. Suka sangat bersendirian. Dan selalunya teman-teman, jika kamu tidak sedar ya, kamu mungkin texting dia ataupun apapun itu yang kamu lakukan ya, mungkin kamu fikir dia sedang bersama rakan-rakan, sedang sibuk, tetapi sebenarnya dia seseorang yang sedang bersendirian. Kelihatan sibuk kepada kamu, tetapi sebenarnya dia seorang diri, sama di tempat kerja ataupun di rumah. Dia seorang yang sedang mencari jati diri dia begitu. Sehinggalah saat ini teman-teman, dia masih seperti itu, mencari jati dirinya dia. So teman-teman ya, perhubungan ini agak challenging ya. Jika kita tidak memahami dia ni, pelik dia, susah teman-teman. Banyak salah faham yang akan dia timbulkan. Yang tanpa dia sedari, dia timbulkan salah faham ini dengan kamu. Tanpa dia sedari ya teman-teman ya. Dia kena cari partner ya, seseorang yang benar-benar memahami dia. Dia seorang yang saya rasa sangat kompleks di sini teman-teman ya. Kita lihat lagi, temperance. Teman-teman, saya merasakan saat ini ya, bukan saja dia mengalami kesukaran ya untuk menyatakan sesuatu kepada kamu. Saya lebih melihat ya, dia tutupi teman-teman. Dia tutupi sesuatu yang ingin dia utarakan kepada kamu. Bukan sahaja sukar untuk bahasakan apa yang ingin dia perkatakan kepada kamu, tetapi dia juga tutupi. Dia tutupi sebaik mungkin. Dia sangkakan kamu tidak akan menangkapnya. Tetapi of course ya teman-teman, kita orang-orang yang bijak teman-teman. Sudah pasti kamu tahu. Tetapi dia masih ingin menutupi. Like playing hard to get, begitu teman-teman. Di sini teman-teman, saya melihatkan daripada pembacaan hari ini ya, sering jika saya melakukan sebuah tema ya, pembacaan itu, energi itu akan berbeza daripada tema yang saya letakkan untuk pembacaan hari ini. Di sini saya menarik energi, bukan saja dia mengalami kesukaran untuk menyampaikan sesuatu kepada kamu, tetapi dia juga seolah-olah ingin memperbaiki. Ada sisi dia yang ingin memperbaiki hubungan ini. Teman-teman, kondisi hubungan kamu lebih jelas ya. Saya menangkap dia ingin mencari pencerahan rohani, mencari jati diri dia, sedang menarik diri ya. Dia menjaga jarak dengan kamu, tetapi ada sisi ingin memperbaiki hubungan ini. Kerana dia merasakan tanpa kamu teman-teman, dia sunyi sepi, kehilangan, kesedihan. Macam seorang yang tidak bersemangat. Kamu tahu teman-teman ya, penagih dadah ya teman-teman ya, jika dia tidak dapat kecanduan dadah ya, dia akan seolah-olah tak ada semangat untuk hidup ya. Dia akan lemah, sangat lemah. Begitulah keadaan dia tanpa kamu di sini, seolah-olah kamu ini kecanduan dia. Seperti contohnya saya teman-teman, setiap pagi saya harus minum kopi teman-teman. Tiada kopi itu wow, kamu sajikanlah makanan diraja sekalipun. Tanpa kopi itu teman-teman, saya tidak bersemangat. Kamu ini seperti kopinya si dia. Tanpa kamu teman-teman, dia seolah-olah waduh, sangat kesian keadaan dia teman-teman. Banyak yang ingin dia utarakan kepada kamu, banyak yang ingin dia sampaikan kepada kamu, tetapi dia biarkan keadaan mengalir begitu saja. Dia seolah-olah biar alam semesta yang menyatakan ini kepada kamu. Seperti, oh biarlah si burung ini yang hantar mesej ini ke kamu. Biarlah angin yang bertiupan ini yang menghantarkan kerinduan saya ke kamu. Tapi dia tidak mahu mengutarakan.
Dia seolah-olah membiarkan alam semesta yang menyampaikan ini kepada kamu, teman-teman. Dia memang kompleks, ya. Sangat kompleks orangnya. Dan jika kamu tidak dapat memahami dia, teman-teman, sukar untuk menjalankan hubungan ini dengan dia. Teman-teman, di sini kita ada Four of Coins. Teman-teman, dia seorang yang amat berhati-hati, ya, jika berbelanja. Yang perlu saja yang akan dia berbelanja. Jika dia makan, teman-teman, ya, dia tidak akan simply waste, ya. Maksudnya, apa yang perlu dimakan itu saja yang akan diambil. Dia takkan, oh, pinggan ini begini besar, ya, saya masukkan saja banyak-banyak. No. Maksudnya tabiat dia, teman-teman, dia makan apa yang perlu saja. Dan dia tidak akan membazir. Katakanlah dia makan keperluan yang dia perlu makan, tetapi dia rasa makanan itu tidak sedap, dia tetap akan menghabiskannya. Dia tidak akan mengambil lebih. Dari segi perbelanjaan, dia hanya belanjakan apa yang perlu saja. Jika dia benar-benar menyukai sesuatu barang itu, walaupun barang itu mungkin berjenama ataupun mahal, ya, dia akan menggunakan wang untuk membeli. Tapi dia tidak akan membeli, shopping. No. Dia akan membeli barang kesayangan dia, barang yang dia rasakan dia perlukan, tapi dia sangat berhati-hati dari segi keuangan. Dan dia juga tidak suka pembaziran. Jika kamu adalah seorang pasangan yang agak membazir, dia akan beritahu kamu secara direct, ya, jelas, clarity. Ada kad clarity di sini. Dia akan bagi tahu, jangan bazir, habiskan air tu, habiskan makanan ini. Baru kita pergi, baru kita beredar. Kalau kamu sedang makan dengan dia, ya, mungkin air kamu tertinggal, ada lagi makanan yang belum dihabiskan. Dia ada karakteristik ini. Dia ingin memiliki kamu. Belum bersedia untuk melepaskan kamu. Belum move on, dan ada sisi untuk memiliki, mengontrol, ya, mengekang kamu di sini. Sikap yang sangat dominan, dan ini tidak dapat dia utarakan kepada kamu. Kenapa, teman-teman? Kerana dia menarik energi, kamu juga merupakan seorang yang ada ketegasan. Seolah-olah saling dominan dalam relationship. Dan apabila dia ingin utarakan, dia tarik balik. Kerana dia tahu kamu juga boleh tegas, ya. Kamu juga akan beritahu dia. Maksudnya, if you sound me, I can also sound you, begitu. Kalau kamu memberitahu saya juga boleh memberitahu kamu. So, apabila dia melihatkan ketegasan ini, ya, daripada kamu, seperti saling dominasi di sini, maka dia tidak mengutarakan. Sukar untuk dia bahasakan apa yang ada di kepala si dia. Teman-teman, dia memang seorang yang posesif, ya, teman-teman, cemburuan, ya. Di sini, ya, dia seolah-olah sudah memiliki kamu di sini, begitu, ya. Dia tidak ingin melepaskan kamu, ini miliknya si dia. Jika perhubungan ini sudah terputus, ya, untuk kamu yang sudah berpisah, ya, rest assured, ya, teman-teman, ya, saya boleh pastikan, ya, dari segi hatinya dia masih memiliki kamu. Dia seperti ownership, masih memikirkan kamu, masih memantau, mata itu memantau, melihatkan kamu keluar dengan siapa, kamu berbicara dengan siapa, pergerakan kamu. Baik, teman-teman, di sini kita ada death. Wow. Saat ini baru saya bicarakan tadi, ya, untuk kamu yang mungkin sudah terputus di sini, ya, seseorang ini sedang merasakan kehilangan. Apabila tidak dapat berbicara dengan kamu, maka dia tidak dapat mengutarakan apa yang ingin dia utarakan kepada kamu. Beberapa di antara kamu mungkin sudah memblokir, tiada komunikasi, maka ataupun ini mungkin hubungan LDR, ya, dan dia sukar untuk mengutarakan. Ada sesuatu yang berlaku akhir-akhir ini yang memisahkan kamu dengan dia dari segi hati dan juga jarak. Sesuatu yang berlaku yang menyebabkan pengakhiran di dalam hubungan ini. Dan seseorang ini sebenarnya ingin bertransformasi, memulakan kembali hubungan yang baik dengan kamu, tetapi kerana dia ego yang tinggi, berasa malu, sangat malu untuk datang kepada kamu untuk mengatakan dia ingin give your relationship a chance. Dia ingin peluang kedua untuk menghidupkan kembali. Saat ini, teman-teman, bukan saja dia mengalami kesukaran untuk mengutarakan sesuatu kepada kamu, dia juga ada sisi temperance, dia ingin memperbaiki hubungan ini dan ingin bertransformasi. Ada sisi itu daripada dia, teman-teman, ya. Bottom of the deck di sini kita ada the sun. Baik, teman-teman, di sini kita juga ada yang terkuat di sini, ya. Kita ada Aries, Virgo dan Scorpio terkuat di sini, ya. Zodiak lain yang juga hadir, ya. Zodiak berelemen tanah sudah saya bacakan tadi, teman-teman. Adakah saya bacakan tadi? Capricorn, Taurus, Virgo hadir. Zodiak berelemen air, Pisces, Cancer, Scorpio hadir. Di sini kita ada Sun, ya.
Leo ya, sangat kuat pada pembacaan hari ini juga. Dan di sini teman-teman, saat ini ya teman-teman ya, saya merasakan dia telah menemukan titik pencerahan. Cahaya matahari ini seolah-olah dia menemukan titik pencerahan. Apapun yang berlaku antara kamu dengan dia saat ini, ya, kondisi hubungan kamu, dia seolah-olah tersedar, menemukan sebuah titik pencerahan. Begini teman-teman, dari awal dia menyia-nyiakan kamu, taking you for granted. Kini dia baru belajar untuk menghargai. Dia merasakan banyak kesilapan yang dia lakukan di sini ya teman-teman ya, dan dia ingin memperbaiki. Seolah-olah ingin sebuah kesempatan ya daripada kamu di sini. Di sini kita ada Two of Coins. Kamu dapat Two of Coins sih. Di sini kita ada duality ya, similar to Two of Coins ya, seorang yang cuba mengimbangi. Di sini kamu boleh melihatkan seorang ibu yang mendukung dua orang anak. Sama ada kamu seorang yang sudah mempunyai keluarga ya, mempunyai pasangan, mempunyai anak-anak, mungkin dua anak-anak, dan dia cuba mengimbangi. Sama ada dengan pasangan, anak-anaknya, ataupun kamu yang sudah berpasangan, mempunyai anak-anak ataupun tidak mempunyai anak-anak ya. Saya tidak akan menafikan itu ya. Hanya kerana kita melihat ada anak-anak doesn't mean ya energi orang yang tidak mempunyai anak tidak hadir di sini. Baik teman-teman, semua itu hadir. Semua itu dapat saya rasakan. Dan dia sedang cuba mengimbangi. Saat ini kerana dia ada banyak yang tidak diutarakan kepada kamu ya, sukar untuk dia bahasakan, maka dia cuba mengimbangi. Masalahnya apa teman-teman? Dia seorang yang agak jika mengambil keputusan itu lama, sangat lama. Kerana saya melihatkan ada penundaan ya, banyak delay di dalam hubungan ini. Dan ini menyebabkan beberapa di antara kamu bertindak untuk whatever. Ya, bertindak untuk pergi. Teman-teman, di sini kita ada High Priestess. Wow, teman-teman. Confirm ya, jika terbukanya kad ini menunjukkan ada cinta sembunyi-sembunyi di dalam pembacaan hari ini. Cinta segitiga, cinta terlarang, apapun itu, seseorang ini belum move on dari kamu. Dan dia masih menyembunyikan perasaan cinta dia kepada kamu. Jika kamu adalah seorang cewek, wanita yang menonton video ini, si dia ini sangat mencintai kamu dan dia merasakan kamu adalah seorang yang impossible, tidak mungkin dapat digapai. Dia melihat kamu, jika kamu adalah cewek yang menonton ya, dia merasakan kamu sukar digapai, perhubungan yang tidak memungkinkan kerana kamu juga ramai peminat. Dia pernah melihat ya, apabila dia bersama rakan-rakan lelaki dia yang lain, dia dapat melihat rakan-rakan dia juga agak tertarik dengan kamu dan dia sangat-sangat cemburu di sini. Jika kamu adalah cowok yang menonton, kamu tahu di dalam hatinya ya, kamu tahu dalam hati kamu yang gadis ini ramai peminat dan agak sukar untuk kamu gapai. Teman-teman jelas ya, sama ada kamu cowok ataupun cewek yang menonton video ini. Tetapi dari segi hati ya, kamu sangat mencintai seseorang ini dan kamu tahu ya, keadaan hubungan memang tidak memungkinkan. Cancer hadir dengan kuat di sini. Baik teman-teman, saya tidak akan membuka kad lagi. Nanti ada yang tertidur ya, pembacaan akan jadi lama. Baik teman-teman, saya akan mengusahakan yang terbaik untuk kamu. Jangan risau ya. Kamu relax saja teman-teman. Biar saya do the hard work ya. Saya akan buat pembacaan ini untuk kamu. It's no problem teman-teman. Kita lihatkan ke depannya. Apakah yang ingin ya seseorang yang sukar membahasakan sesuatu kepada kamu? Apakah yang ingin diwujudkan ke depannya? Dia sukar mengekspresikan ya, kerana kita lihat tadi ada High Priestess ya, menunjukkan cinta sembunyi-sembunyi ya. Dia banyak memendam perasaan, judgment. Wow teman-teman, saya melihatkan kamu dengan dia ya, memang ada ikatan hubungan di masa lalu ya. Dan seseorang ini akhir-akhir ini, dia bukan saja seseorang yang sukar mengutarakan sesuatu kepada kamu atau sukar untuk mengungkapkan sesuatu kepada kamu, tetapi dia juga tersedar teman-teman, yang dia sebenarnya ingin memiliki kamu, sangat mencintai kamu. Seperti ada wake up call teman-teman, ada panggilan hati ya antara kamu dengan dia di sini. Seolah-olah hati saling memanggil satu sama lain. Ada kesedaran, dia banyak belajar daripada kamu dan dia tahu ya teman-teman ya, untuk dia yang sudah berpisah dengan kamu, dia sedar dia kena memperbaiki diri dia sebelum dia datang kepada kamu. Ada sisi yang saya rasakan dia sangat malu teman-teman, penyesalan, rasa malu untuk bersemuka dengan kamu kini. Baik teman-teman, di sini kita ada disiplin.
Teman-teman, dia seorang yang sangat disiplin ya. Seperti saya katakan tadi, pandai menjaga, mengelolakan keuangannya, tidak akan sebarangan ya berbelanja, pandai ada disiplin menjaga pemakanan minuman dia. Dia juga saya lihatkan seorang yang agak cerdas, suka berolahraga ya, seorang yang menjaga kesihatan dia ya, sukakan senaman-senaman, pergi ke gym ya, mungkin apa-apa itu ya, aktiviti di luar. Dia sangat suka ya melakukan aktiviti yang mencerdaskan dia di sini. Teman-teman, maaf ya, bahasa saya ni kadang-kadang kelang kabut teman-teman. Tidak mengapa ya, kita belajar setiap hari. Kamu boleh membetulkan saya ya di kolom komentar. It's no problem ya, I'm willing to learn. Baik, teman-teman, di sini ya teman-teman, guilt ya. Teman-teman, bukan saja dia sukar untuk mengutarakan sesuatu kepada kamu, di sini ada perasaan bersalah. Teman-teman, dia banyak melukakan kamu ya, sama ada dia sedari itu ataupun tidak. Maksudnya, sama ada dia lakukan ini dalam keadaan sedar ataupun tidak menyedari, dia merasakan bersalah saat ini. Ada sisi merasakan sangat bersalah terhadap kamu ya. Ada guilty feeling. Dan perasaan ini teman-teman masih dia bawa di dalam hati dia sehinggalah saat ini ya. Kedepannya juga dia ada rasa bersalah. Itu yang saya lihatkan tadi ya, ada sisi dalam bacaan ini ingin memperbaiki ke depannya. Baik teman-teman, di sini kita ada worry. Wow, teman-teman, dia sedang risau, dia gelisah, sedang bimbang. Mungkin dia takut ya teman-teman ya kehilangan kamu, ataupun dia takut kerana ego ya, tidak mahu kehilangan kamu ke tangan orang lain. Ataupun dia takut jika kamu membatasi dia ya. Mungkin dia tidak dapat datang melihat anak-anak. Ada energi itu ya. Mungkin dia dihalang untuk berjumpa dengan anak-anak, ataupun ada sesuatu yang memblokir dia. Dan dia risau. Dia sangat risau, sangat bimbang saat ini ya. Dan ini juga merupakan energi dia ke depannya. Dia masih ada rasa bersalah dan masih ada kebimbangan teman-teman. Kita lihat lagi teman-teman, ke depannya ya. Apakah yang dia harapkan? Apa yang ingin dia wujudkan? Apakah yang dia rasakan? The only thing that is real is love. Wow, it's a cursive writing ya. Tulisan yang menyambung ni agak sukar untuk saya baca. Teman-teman, dia menyedari ya ketulusan cinta kamu. Selepas kamu lepaskan koneksi ini ya, baru dia sedari teman-teman betapa berharganya kamu. Baru dia menyedari, kalau dia berada dalam keadaan tertutup ya kerana pengalaman pahit, dia menyedari sebenarnya ada cinta-cinta yang indah, ada cinta-cinta yang tulus, dan kamu menyedarkan dia. The only thing that is real is love. Dia menyedari teman-teman, jika adanya cinta ya, maka dunia ini adalah tempat yang sangat baik untuk kita semua ya duduki, live ya. The world will be a better place ya for us to live ya, kerana ada rasa cinta ini. Waduh teman-teman, saya tidak tahu bagaimana untuk terjemahkan. Cinta itu penting. Dengan kamu dia mendapati ada kesedaran, ada ketulusan cinta. Mungkin sebelum ini dia banyak dipermainkan, ditinggalkan, tapi tidak dengan kamu. Cinta kamu tulus, begitu suci, begitu murni, dan dia merasakan itu dengan kamu ya teman-teman. Baik, kita akan teruskan. Di sini ada be willing to express love. Teman-teman, kamu lihat ya, alam semesta pun menyarankan si dia ini untuk bertindak, mengekspresikan perasaan dia kepada kamu. Tapi dia menahan teman-teman. Tadi kita ada High Priestess ya, yang menunjukkan cinta sembunyi-sembunyi, ataupun cinta segitiga di sini, yang menyebabkan, yang mengeksplainkan, menerangkan mengapa dia menahan perasaan, kata-kata yang ingin dia ungkapkan kepada kamu teman-teman. Ada kesukaran yang membatasi dia di sini ya. Tetapi alam semesta seolah-olah ya ingin dia mengekspresikan perasaan itu kepada kamu. Saya juga merasakan daripada kad ini, dia ingin mengekspresikan itu, tetapi dia tidak tahu caranya. Dia takut teman-teman, dia takut, ada fear ya. Love is all around you. Teman-teman, kamu dan dia sebenarnya teman-teman ya, kerana energi pembacaan juga boleh terbolak-balik ya. Akan ada hubungan baru untuk kamu yang sudah tidak mahu koneksi ini. Maksudnya teman-teman, akan ada aura baru. Love is all around you. Cuma kamu harus menukar minda ya, mindset kamu. Oh, selama ini kak, saya sering ditinggalkan. Seperti karma buruk kak, sering ditinggalkan, tidak beri nafkah, this and that. Cerita itu endless. Tapi kamu harus menukar mindset tu. Apabila sebuah ujian diberikan kepada kamu dan kamu telah lulus,
maka kamu harus ubah mindset, minda itu ya, cara kamu berfikir. Sebenarnya alam semesta menyatakan dengan terang, hidup kamu akan lebih baik kerana love itu is around you ya. Ada rasa kasih sayang, cinta itu sering dikelilingi kamu, di sekeliling kamu, begitu teman-teman. Bukan kamu keliling, I think it's basically the same ya. Rasa sayang itu di sekeliling kamu, teman-teman. Dan kamu mampu menarik aura itu. Harus kamu menukar ya, mindset. Minda itu sangat penting ya, harus tukarkan. Baik, listen with your heart. Teman-teman, apapun perhubungan yang sedang kamu jalankan atau sudah kamu lepaskan, untuk kedepannya, kamu harus mendengar dengan hati. Jika berbicara dengan rakan-rakan, berbicara dengan orang kamu sayangi, even musuh kamu, dengarkan dengan hati. Dengan hati kita dapat memahami kenapa seseorang itu mencemuh kita. Dengan hati kita dapat mengetahui kenapa dia mencemuh saya begini ya, begitu membenci kepada saya. Begini komen-komennya. Jika kamu mendengar dengan hati, bukan saja dengan orang yang kamu sayangi, rakan-rakan, musuh-musuh, learn to listen with your heart. Maka kamu akan dapat menangkap lebih. Orang lain tidak dapat melihatkan itu, tapi kamu dapat menangkapnya. Baik teman-teman, saya akan membuka beberapa inisial di sini ya teman-teman. Dan kita lihatkan, saya akan alternate ya, alfabet kecil, alfabet besar. Saya memang begini teman-teman, kalau tidak saya akan rasa bosan teman-teman. Baik ya teman-teman. Pembacaan saya yang lepas, saya ada mengatakan saya akan zoom, tetapi kemudiannya saya terlupa. Maafkan saya teman-teman ya, kali ini saya akan cuba ingat ya. Saya sering terlupa teman-teman ya, usia saya sudah hampir 50 tahun dan saya memang, ingatan tu macam kurang baik ya teman-teman ya. Mungkin terlalu banyak yang saya fokuskan. Baik. Tapi apapun itu, kamu jangan risau ya. Dengan berkat doa-doa kamu ya, saya akan masih ya melakukan readingan untuk kamu di sini. Saya akan berikan kamu readingan yang dapat membantu kamu ya. Jika readingan ini tidak resonate teman-teman, kamu jangan paksakan ya. Baik teman-teman, di sini kita ada, okey, saya akan cuba zoom. Teman-teman nampak ya, kita ada Q, D, O, M, I, U, P, R, B, K, E dan Z. Teman-teman, jika tiada inisial itu di sini, kamu tidak perlu risau. Yang penting, readingan ini resonate atau bergema di hati kamu. Jika tidak, jangan dipaksakan. Baiklah teman-teman, saya berharap kamu semua telah pun terhibur ya dengan readingan hari ini, dan saya berharap readingan hari ini dapat membantu dengan sedikit sebanyak memberikan pencerahan untuk kamu semua. Seperti saya katakan tadi, jika tidak resonate, jangan dipaksakan dan anggap readingan ini sebagai sebuah hiburan hari ini dan ambil yang manfaat sebagai motivasi ke depannya. Baik teman-teman, always be prayerful. Pray for your loved ones, pray for your family, pray for your enemies. Berdoa untuk semua orang ya. God bless you all. Take good care and I will see you guys on my next reading. Bye. Have a nice day.